Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang lagi mau anclang-onclong di sawah nih malam-malam teman-teman. Oh, di sawah gelap banget. Di sini gua mau nyari bahan makanan yang bisa gua masak ntar dan gua makan teman-teman. Bagaimana keseruannya? Yuk teman-teman, ikuti terus gua. Aduh teman-teman, malam-malam begini gua mau nyari apa nih ya kira-kira dapetnya? Sawahnya udah berkering begini. Gua mau apa aja dah, sedapetnya ntar gua mau masak. Yang penting mah dapet, gua ngeramban malam-malam. Oh, bekas udah pada panen teman-teman. Oh, kebetulan nih ada genjer. Masih muda-muda banget ya? Muda-muda bari montok. Tuh gua mau putesin dah. Ini bang tuh, kayaknya bongsok-bongsok banget bang. Ada lagi teman-teman, ini montok-montok ya? Iya, bongsok-bongsok banget. Glomo-glomo bener. Ya teman-teman. Tuh bang, gede banget ya. Tuh. Bang muda banget bang tuh. Ini ya? Iya itu muda banget, anunya putas, diputas. Putas ya dah. Kami tuh lagi doyongnya bang tuh. Nah. Jangan diputus semua habis. Ini mah anu. Tengah itu mah. Bibit oyong. Yuk, ayo makan lagi. Alhamdulillah teman-teman. Itu udah, bentar udah banyak itu. Tetap dapatnya genjer, lumayan lah. Walaupun nggak banyak, belum banyak-banyak amat ini mah. Gue salah suruh lagi nih. Wah, ada lagi. Tuh, ini tuh apa ngambak? Iya. Kembang bang tuh, apa bongsok-bongsok banget. Ini apa ngambak begini? Mana glomo-glomo banget lagi. Ah. Udah tuh yang glomo-glomo doang gua ambilin. Yang kuntet mah kagak gua bawa. Tuh. Kepal ya dah. Ayam dapat. Ada belut. Lindung nggak gede. Lindung nggak gede nyangsang, bisa lindung ya. Tempoin dulu. Air mengalir no. Tapi biar banget kayaknya airnya ya. Iya kayaknya bang, air kerucukan, air bedahan. Kali ada ikan sini ah. Namanya rezeki tuh nggak tahu. Tuh bang tuh, apa ngambak tuh? Wah, genjer lagi aja ya. Kita genjer. Ujuk deh. Wah teman-teman, daunnya lebar-lebar banget tuh, mirip daun talas, gede-gede bener. Dapet dah sepanggulan mah. Banyak lah, udah banyak. Udah. Ayo jalan lagi. Mana sono? Mana lagi sono? Iya ayo. Teman-teman, mana karang ini malam Jumat sebenarnya mah. Ya. Apaan itu? Kaget banget gua, teman-teman. Penampakan. Tangan lagi bentang aja. Banyak banget jejer, ngambak loh. Cakep-cakep tuh jejer loh. Sampai rapi bener. Seconjlok-seconjlok. Teman-teman, ini gue mau tatar tutur lagi di solokan, barangkali ada ikan gitu. Lagi diem aja situ nih, gak getok doang kan. Masih rongkom banget teman-teman. Tatar tutur dulu ah. Kodok lomba kenceng banget. Wah, ada jembatan teman-teman. Kita mau jembatan yang atas udah. Ya deh teman-teman, jembatan udah rombeng banget tuh. Mari kejeblos doang. Teman-teman, no, temen gue nyusul, Bang Agus. Dia habis malam Jumatan, habis pengajian tadi katanya, nanyain lu di mana katanya. Lah gue di sini, nyusul udah nyampe, alhamdulillah dah. Udah nyampe dia tuh pakai masih pakai peci sama sarung buat nguntel ini mah. No, teman-teman, kita nyari tempat buat masak nih. Belum nemu gua. Di sono kali noh, di sono ada agak tengkaran dikit. Nah, teman-teman, Bang Agus pulang ngaji, gua tungguin aja berkat gak ada. Ngaji di mana, Bang? Di sini Legok. Legok, nggak jauh. Pantesan lo nyusul gua tadi nanyain. Gua WA lama banget bujuk deh. Ngaji biasa tiap malam. OTW, OTW. Gua tungguin ada kan sejam lebih. Lah gua angkat buat dia. Tugas kita tiap malam Jumat. Orang mau bawa gembolan tuh, Bang. Kagak ada kon. Kagak ada. Kagak ada. Pakai lu gembol. Ngopak doang. Oh, teman-teman. Kita ke sebelah sono noh. Rumahnya agak cengkaran dikit. Gua tempok dulu sono dah. Yuk. Alhamdulillah teman-teman. Nah, gua udah dapet genjer tuh. Tempat kita masaknya gua udah nemu nih. Tempatnya di pinggir gawiran nih teman-teman. Samping pun bambu tuh, rongkom banget. Sekarang gua mau Mau netekin batangnya dulu teman-teman. Ntar habis netekin kita cuci. Bang. Bantuin gua netekin nih. Batangnya lu putusin segini-segini nih tuh. Tuh. Gagangnya taruh di sini. Gitu. Kita ambil, ntar ininya kita goreng. Nah ininya nih batangnya kita mau Kita mau bikin tumis-tumis gitu teman-teman. Teman-teman, gua sekarang mau bikin bumbunya. Tuh, teman gua suruh nyuci. Lagi uplak buat berdua. Tuh teman-teman, gua lagi bikin bumbu dulu. Gua ngulek sampai gujeng rasanya. Oh, pakai bawang, ada bawangnya tuh, bawang merah, bawang putih, pakai kemiri. Tuh, mata gua. Lah ngulek bari pedes-pedes dikit ini mata. Oke, teman-teman, sekarang gua mau manasin minyaknya dulu. Oh, kenceng udah ngelun. Tes tes tes. Kita tunggu matang dulu teman-teman. Bumbunya udah halus banget tuh. Udah gue gerus. Coba cemplungin dikit. Nah itu udah matang. Oh, teman-teman, udah matang minyaknya. Tarik bang. Wah, udah wangi bener tuh. Udah, wanginya udah sangit bener. Lah, mas sebentar bang, pinjam. Ya, lu aduk tuh bang. Aduk bang. Aduk bang, aduk bang. Kita kasih bumbu. Alhamdulillah teman-teman, udah mateng tuh genjer gua. Ini batangnya busuk panas banget. Kerunin bang. Sayang itu sampai mendokot kuahnya tuh. Bumbunya menempel di kenceng semua teman-teman. Ya, entah, harus itu tuh kemana kita. Oke teman-teman, sekarang gua mau bikin bumbu kripsi teman-teman. Bumbunya cuma ini aja teman-teman, kemiri sama bawang putih aja gua uleg. Teman-teman, sayang ini diulegan tuh, gua konclangin, pada nyangkut di sini semua ini bumbu. Maksudnya bikin sedep ini. Kita ubek-ubek tuh. Udah kebereok wah, banjiran dah ini mah. Wah teman-teman, lebar banget, sampai kayak daun kimpul. Wah, pada meletus-meletus. Bagian dulu paman. Alhamdulillah teman-teman, nih tuh genjer kripsi gua udah mateng sampai senampan. Nah ini nih batangnya buat tumis tuh teman-teman, medok banget. Sekarang udah jadi, kita mau makan malam teman-teman. Mana nasinya tadi? Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah matang semua tuh. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar Masakan yang kita makan enak dan berkah, teman-teman. Amin. Mari, teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo, teman-teman, sini kita makan dulu. Ayo. Oh, gue cobain dulu nih, apa namanya? Ah, tumis tumis genjer. Batang genjernya nih. Tuh pada nyendok dewek tuh situ. Batangnya gue cobain dulu. Teman-teman, rasanya ya duduk deh. Ini rasanya manis-manis gitu, cakruk-cakruk, bumbunya pedes, mantap bener. Nih, ini tuh ya, apa namanya? Ini daun genjer tuh, gua bikin kripsi. Yang goreng apa cemong begini, kebangetan banget ya. Coba dulu. Ujung deh gurih banget. Renyah, renyah. Ini bener enak banget, teman-teman. Apa namanya? Daun genjer dibikin kripsi, garing bari apa namanya? Bari gurih. Wah, teman-teman, makanan bener-bener dah porsi gede nih mah tuh kayak gitu. Tambahin lagi. Nih, gua kuah nih. Wah, Apa? Uyup dulu ah. Lah gua ketinggalan ini. Masih banyak nasi gua. Alhamdulillah teman-teman, udah kelar nih gua mukbangnya. Udah kenyang banget, udah bega. Waktu juga udah malam tuh. Iya, besok gua kuli, ngantuk. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Oh iya teman, satu lagi, gue lupa. Jangan lupa tuh loncengnya ditotol, dihidupin ya teman-teman, biar gua kontennya lebih semangat lagi teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.